Pa cuminsa, mi kier bisa cu e tawata un honor di por a lidera e delegacion comercial bayendo pa Republica Dominicana cu un total di 30 comerciante. Esaki naturalmente den colaboracion cu Consulado General di Aruba. P'esei mi mester bisa un danki special na Consul señor Eladio Perez, pero tambe na Vice-Consul señor Moises Manzueta cu eigenlijk tawata e team cu a traha, cu a bai cu e grupo akinanan na Aruba, unda cu en berdad Aruba a wordo reconoci como e delegacion mas grandi cu a cera mas acuerdonan, deals of manera por bisa intencion di negoshinan, 138 acuerdo a wordo cera na un balor di 98.6 miyon di dollar Mericano. Ok, pa mi bisa, dus esun cu mas tawata pidi tawata pica habanero, sigui pa diferente fruta, berdura, naturalmente awacati di Republica Dominicana, pero tambe siga, tomati, lamunchi, mango, pineapple, juice nan natural, diferente tipo di juice nan, bebida no alcoholico y honing. Dus naturalmente tin hopi mas producto, pero esakinan ta esunnan cu mas balor di benta pa e grupo, anto cu e demanda di e grupo di Aruba. Pero mi mester bisa tambe cu ademas di e B2B meetings nan cu a pasa den agroalimentaria, tambe den colaboracion cu consulado di Republica Dominicana na Aruba, a haci tambe diferente otro afspraak nan, manera por ehempel tabatin personanan cu tabata interesa den productonan di construccion, materialnan di construccion y di Electra. Dus esakinan tur tambe a wordo haci posibel y naturalmente tur e acuerdonan akinan, e intencion di negoshinan akinan no ta hinca ainda den e cifrasnan aki di Pro Dominicana. Embahada di Hulanda na Republica Dominicana tawata tin un stand, e tawata Holland House Caribbean stand, unda cu diferente delegacionnan, por ehempel di Boneiro, di Sint Maarten y di Curaçao, di Hulanda tambe, a meet e delegacion di Aruba. Dus eseinan tawata momentonan tambe bo por bisa hopi importante di netwerk, pero tambe como hermana islanan pa a meet otro y pa a intercambia cu otro tambe e diferente bo por bisa demandanan cu tawata tin di cada un pais pa Republica Dominicana.